Nat len jin, pampai le then in nana um lhonin. Gamang noiya singsung lhavang ngai jin. Lonlhin thonggun alo, o anai ka pi le pu, venchai lhavang ngai ja, senlai nao vang a kana lhon, chungmang pan ana lhem u. A singsung chengin jailan ka oi jui. O chung Pathen ka thangvah ui, ka chung le jo phattheina chang jalin, thimthu khou bang na sutpi ding na venchai chengin, chagate Pathen, keiho Pathen, tin kahin sam ui. Tule atonsot geijin, nei umpi jing tauvin. Chung Pathen laitanin, ka chun le jon eina dalha jing jongleu, silung laiya nahung kilan lhon te. Jaitha kanem jiu ve, o tunin ka chun le jo, hung thou lhonin jalai ja, nampi lunglai ching ho le, gamsung mi, khosung mite, na venchai chengin ka ngai nalai jin. O chung Pathen ka thangvah ui, ka chun le jo phattheina chang jalin, thimthu khou bang na sutpi ding na venchai chengin, chagate Pathen, keiho Pathen, tin kahin sam ui. Tule atonsot geijin, nei umpi jing tauvin. Selai nao bangin, pa-ang laiya nana chodam lhonin. I chung Pathen laitan na jong hin tin. Kibang eikhen jing jongle, o iti ka u le nao, cheng toh ileng khom diuvem, lhau lhan ana choldam lhonin, mithengte chalen iti, chemasa chengte toh leng khom taute. O chung Pathen ka thangvah ui, ka chun le jo phattheina chang jalin, thimthu khou bang na sutpi ding na ven. Program u ana pan tau hitin, program ipat masang uvin, ikimanchah ding dan ho hi, laiya chu program sehna chu um hita jongle, anei kha nailou ho dingin khatvei hin simtha inge katin. Phat lhanna taona hi Reverend P.P. Haokip, Gambih number 25 Pastor pun eihin manpi uvin tin, ding le houlimna ahi insung miten phat hin la masapen in tin, insung mite koi koi houlimna anei nom u ham, amahon phat hin lauvin tin, hiche jou teng chule pute phat ana peu hitin, eiho hi alhangpi in pute iti teng ahile, ni ni tabang hi akinei jin, amasapen in pu, tunia aum talou Pu Thanglal, pute apenna te, Pu Thongkhojang, Nivangphai haosapu a konin houlimna ana um in tin, pute phat in, pute anina a, Pu Lamse Toungal a konin houlimna ana um ding ahin. Hiche jou teng chule Village Authority, L Gamnomjang Village Authority hon phat ahin lah ding u. Amahon phat ahin lah chai chai u le, houbung, Central Church L Gamnomjang houbung hon phat hin lauvin tin, chuteng le houbung in phat ahin lah chai chai le, KBC Gambih number 9 te ho phat ana peu hitin, hiche chu ahung kichai teng le, houlimna achaina pen le ahi Kuki Baptist Convention a kona houlimna ana um ding. Hiche ho jouse houlimna akichai teng le, tunia kin thempu Reverend Doctor M Thongphusei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention in phat eihin lahpeh ding u. Hiche chu tuni hiche lai hall insunga ikimanchahna diu chomcha iga phondoh u hintin. Tuni in thina manna chung hijongle, Pathen in gol le daite ho a konin eivengdoh uvin, chuteng le tuni in imithite ho kilimbol thei dingin ium uvin ahile, masapen in Pathen hitabang phat hoi eipeu jal uvin Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuhin iphat ho jouseu Pathen henga lhandoh dingin Reverend P.P. Haokip, Gambih number 25 Pastor, ama phat kahin pe e. Pathen in geldoh uvin lang, keiman taona hin mang e, tao hite. Loupina le jangaina dimset, pentil mantih neilou, abang chu abang hijeng. Abraham, Isaac, Jacob Pathen, semtil a pat thina kiti khat ana umin. Chujeh chun tunin Pakai lengpi le atohkhompi ngaitah Pu Thanglal, Office Superintendent, Kuki Baptist Convention in mollimna neitah jeh hin, nathutheng a kamu bang uvin, lei chu lei, vut chu vut, bon chu bon a kile kon laitah in, keng le kang, sah le lhang, u le nao te ho, pi le pu, sopi sanggam ngei changin, hiche hi upna le hiche aleiset kholjin achaina, the last journey part hi phatecha kahin pat uva, phatecha akichai theina dingin tunin nangma kahin kouvin ahi. Thusei ding, lasa ding, thilbol ding, natong ding, ijakai ka ijakai uva hung pang dingin tunin nangma khut thenga kakivopsah uvin. Hiche kin loupi tah hi ahina bang tah a chelha thei dingin, chungto nisa noiya nalungsetna Lhagao Theng in neipuihui neikaihui kit tauvin tia, kaphatna ho le kahinkho ho le hiche sopipa long chunga nakitong ding thil kibol ding jouse hi kitom tah a, hoitah a, akeng banga kilhansel a tonglha thei dingin, athisan thenga eiletdoh eihuhhingpu Jesu minin nahenga kataove. Amen. Program te ho Pathen henga eilhandoh peh u Pakai lhachapu jalin Pathen thangvahna ipeuvin. Tua hi insung miten phat ahin lah diu ahin, insung miten phat ahin lah masang uvin, tunia aum talou Pu Thanglal hinkho thusim chomcha, program a chun kijih jongle, program kichoi lou mi phabep khat i um jeh uvin, amaho a dingin simlhahna hin nei inge katin, hiche kan sim chai chai le, insung mite hon phat ahin lah paipai ding uvin, Pakai minin temna kahin nei jin ahi. Anung langa chun program set nung langa kon chun hin sim inge kate. Pu Let Thanglal hinkho thusim chomcha. Thakeh tasa, Pu Thanglal Touthang hi Molkon Vangkho, Sadar Hills, East Saikul a um le Pu Lunkholet Touthang le Pi Nemjavei Touthang chate lah a ani channa ahi. Ama hi 1st July 1962 kum in ana pengin ahi. Mi gunchu tah ahi toh lhonin, athahat lai sung in mistri, ti chu carpenter na ana tong jingin ahi. Chule khosung le houbung sung jong, khosung le houbung sunga jong mi sinthei tah khat ana hin, houbung treasurer, houbung sunga BYF chairman, secretary le pastor hina chan natoh ana tuh in ahi. Hiti chun phat le khang kikhel ta lhonin, Pathen kouna changin kum 2001 vel a pat in Kuki Baptist Convention Headquarter Office Imphal mun a natoh ahin pan in, alei hinkho abei ni chan in atong jom jingin ahi. Le Pu Thanglal hi penpi, Pu Thanglal hin penpi sopi gup le numei nga anei in ahi. Chule aman angailut tah aji Mrs. Hatkim toh Pakai goupeh cha li le tu li anei in ahi. Chate ho chu Letkhanlen ahin, abanin Veineilam ahin, chuteng le Veineihoi ahin, achaina pen Robert Kamtinthang ahi. Ama ni a kona tute ho chu ahile, Letkhanlen chate ho, Lalgunhou ahin, Lenminthang ahin, chuteng le Lunjalen, tupa thum anei in ahi, chapa a konin. Ahung dammo dan, achesa March kum 2023 a pat in, ahung dammo pan in, Imphal sunga ahung kijan pan in, thakhat sung April kum 2023 sung in lou le ai ahin nen hinlah ana phachom be tapon ahi. Hitia adammo jing lai hin Meitei gal in eihin lapkhum kit un, ama le aji, acha, atute jong sepai camp a ana jamlut un, hiva pat chun anaote panlahna jalin date 6 May kum 2023 nin Imphal a pat lenna in Delhi khopi ana jon tan ahi. Delhi muna achanu Lalam koma pansan thagup, thanga thagup tabang ahung kijan in ahi. Ahile ahung oldom toh lhon in October kum 2023 kichai lam chun achapa umna le KBC a ana toh jomna din, Lamka mun, Lamka khopi ahin jon in ahi. Doctor ho thupeh dungjuia Delhi nungche kit ding ahi toh lhon in date 7 alha lhanga kum 2024 nia Aizawl jon dia um chu vangset umtah in date 6/5/2024 nin anatna ahung lal kit pan tan. Hiti chun tarik 8 alha lhanga Pakai kum sem kum 2024 nilhah lam in District Hospital Lamka akipolut in vangset umtah in nilhah pung 9 le minute 40 tontah in anatna a kon damdoh jou talouvin, angailut tah aji, acha, atu, anu, asopite, aloi agol, atohkhompi ho, khosung le houbung mite cheng dalhan eina mollimsan tauve. Pathen in adalhah a insung mite lungmonna le lhamonna pe jing tahen. Pu Thanglal, um talou Pu Thanglal hinkho thusim chomcha iga simdoh nau hichan chu hintin, athusim hi hoitah in kisun hen lang hile tampi simkhop set um ding ahin, hijongle chomlam tah a insung mite hon ahin gon uva iga simlhah thei u hiche chu hintin, tuin ina phondoh ma bang uvin, houlimna hi amasapen dingin insung mite phat ana peu tin, amahon koi koi in houlimna anei nom u ham, insung mite phat la dingin kahin tem tai. Tuni nikho a, hitin sunga mitsi nikho jin, vangsi nikho hijongle, khosa kholang, Sopi u le nao, chule houbung lam ahin, mission lam ahin, lamkai ho ngailutna neitah a nung lhahpi uva, chule hiche sunga haosa, sopi hon jong ngailut neitah a, hiche sunga dinga panlahna ho sanggu in, hijeh chun ahung lha jouse, chule khosung mi ho jouse, mi sin khojinna a, ngailutna jal a, hung lunghempi ho nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Tuni kho kihon sunga, kasopi pa uvin, eidalha jongleu, hiche kho sunga hin, aman jong in akisah doh in, inchen akisem in, chule hiche kho sunga haosapu, chule houbung a hin, khosung a hin, akipe in, khosung hina jong citizenship hina anei jin, chule houbung a jong, houbung hina anei tan, amun jong anei tan, ti hin, Pathen thangvah in um hen. Hile, jan lha chun, adammo tai ti chu, doctor chu, in phone u, kei jong katin, phat chomkhat sepi ka um in. Ahin jan, in chomkhat chun, kahung kilen, an kaneh in le, kaneh phat chun, kanaopa Thanglen in phone ama hi thei tapon te, anti. Chomkhat kahung ngai jin ahile, in phone kit in ambulance a kahin hap tauvin ti kit in. Tichun ama hi lung chu leiset khu chu kichai tan doctor mun a. Leiset mi na chun damna chu kidei soh kei. Chujouvin sah langa u te, tulai thuvui le pu hi toh kilhon in, ngailutna jal chun, alungdong hithei le molkon ahi poi, ti chu sei ven la, hiche chu hithei pon te kati. Lamka tuika, jat le nam boina uva, ipi tou le hethei lou hin, hichun kakhouvin. Amahon le chuti le chulai mun a, nao pasa sa tan ti ti pa chulai mun a. Adingin ahin sei uvin, ti chu ngailutna jal a ahin sei ahiuvin, anaopa sopi pau chu, amu nom mama hi tin tung damsa hijongle ahinla. Khosung khat a kichen ti haosa upa, vaihom um jeh chun. Amaho jong, kakihouto uvin, chomkhat chu, neocha, chukah la chun, kavep nom jongle, haosa upa toh, kihouto phat in haosa upa jong, chulai dinga vonsahna neo chu, aphrop tapouvin, achung uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule amaho ucha hi, chule kham dungjuiyin pasal sagi ahiuvin, atahpen pa Thangsei hi, Molkon a chengin dang jouse, Molkon citizenship dang sei mai ti in auvin te. Ahinla ama hi, adang se ho tamjo ho Catholic ahi. Thanglal hi KBC ahi. Kei hetdoh tah chun. Upa Thangsei chu atahpen hin high school, junior high school headmaster ahin tun, pension ta. Abana ama hi ahi. Chule anoiya Tongkha um in amang chu vangset in sang lai peh chun, peh le hat lai tan. Bomb seh nau a, nasep phai vang chu chu athi pon, khun ol in. Ama chun khun kichai kit in. Abana, Doctor Jangkholun hin, ta Kangpokpi a pupa khu, chule Doctor Thangmang, ahi, army a, ahi, chukit le, aneopen pa, hi, AO, Shillong a um in, account lama. Amaho ucha la hi, sopi pa Thanglal hi, government service nei lou. Ahinla, Pathen natong pen chu hethei ding chun ngai ahi. Adang chun tongpoi kati ahipoi. Amahon KBC sunga, hitin, na an tong in, lekha chu 12 achai hijongle, Pathen lungsetna jal chun, Pathen natong khat in ahung tan kipa tum ve ahi. Ama, ucha kah la chu, ti chu, hiti jongle. Ucha uva hi, pasal sagi la hi, government tong lou chu, Thanglal poi ti chu kan sei tin, ute ho jouse chu, akham kham in officer ngan hiuvin, ama jong, tuin, KBC a jong, Superintendent lang promotion mu in jong chu, Tahsa thu a toh tekah le, September lha chu len tho ahi. Lhagao thu a hin, tahsa thu a jong, SP ho jong Superintendent of Police kiti mang, Superintendent khat office a, tong staff in khai tho. Hichun, ama hi, aneo lai in jong, mi kitah ahi. Loi le gol a jong kitahna nei, loi le tup nei khat. Ani hin, cha tu suma kisu tung tu chun chen a sa te le koi kijong le. Igei na thei gei lou, mi ni kum ji. Ji chun ama hi, keiho insung mi mong mong, keiho khen thei lou thei vin. Ji chun a upa in dan la chun. Ngailutna jal chun khulam nang pu di ti vang chun, ahi thei tapon. Hichu ngailutna jal le, sopi ngailutna mel mun asei hin tin. Ka kihou in, ka hung thei lou diu ahi. Tulai thil boina toh. Huding a jong le amau se che, koima nung ji ngap cha kim lou ding. Ipi in ti le, i boi jeh uva hi lamkah tu ka ipi kitoh dan ti kicha kit ding ahi. Ji chun aman. Achuti le nahon nang bol thei thei bol tauvin nang hung mo khuta nei ti. Achuti dungjuiya tuna insung mite hina kan la ahi. Mi na chu, amaho jong hung thei talou, achuti chu jan jan hung tong le an dap chom lou ti. Ho jong kiche di jong le amaho seh seh, thilung seh seh toh, amaho insung seh che di khat na hung doh di. Masang lai thinop lai chule, phai langa important lai chule chun, tamtah ho kiche thei nante. Ana tua hi, ai boi jiu chun, in khu ache u chen na khut phanga kidop a che hi ji chun. Koima che ngap che tapon. Amahon jong an sei uvin hi jong langa hi ti than na bol tauvo, keiho jong khong jou lou diu tai. An ti diu chun. Chuna kin kimang hitan. Hiche khosunga haosapu in jong, khosunga hi jal in ngailut tah in, athi ding, doctor la aga che a tahsan lou ding hi chun khosahna kisan. Thil dang dang jong, ana ma pat tan. Thupi le houbung mipite hon jong, ngailut tah in, sasao vin, nachung uva kakipah ahi. Hichun tuna khop jouse, keiman chomcha kahung chu chen tin, ahile, keiho, ina sat jal a khom jouse, hung lhamon na vai hung set jouse, nachunga Pathen phatthei boh cheh tahen, kakipah e, keiman phatthei tante. Masapen tan tabang phat hoi phat pha ipi uva, nachung ni jeng jongle, Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho a hetman hela, hitabanga, insunga kapau ding, tina, atu jeng ta hi. Tamtah hi alung kidang le kei jong tu jeng jong hun athi dan in kagel thei poi. Jongle, khonunga, alung in koidoh uva, ni hon a in an kidoh uva, hung kit mo lam kangaito jeh a. Hahsa kasa lheh jeng, hung tu hoa kaga jeng. Tuhin, mi tamtah in ngailutna jal a, aphat man tamtah ho, ahin dalhah a, toh ding, ahilou le, pan ding, bol toh ding ho jouse ahin dalhah a, hilai a, ei ngailutna jal uva, kapau, nei dalhah ho, insung mite, nei ngailut ho asang behseh jengin, jongle, tin, atohkhompi convention sunga, staff ho jouse jong ahung lou behseh umlou jeng ahin, tichun ama thina chunga hi a staff chanpi ho jong atam pen a hung kikhom hi mai thei inte ti jong hi katahsan. Hijeh hin amaho jouse jal in jong Pathen kathangvah in, amaho jong Pathen in tunung tubana ama umpi jong atohnauva Pathen phatthei boh hen lang, mapui jing tauhen ti jong kaga sei nom in. Le keiho insung mi hi, hilai a kachennau hi, October lha bou chu cheng pan kahiuvin. Abul a cheng chu ka u Mang in asei chun, hitabang insung a kitou jeh chun mi houlim jong kija tapon. Abul themkhat ga pan chun, Nikum 2023 May kipat masang April a chu ka kau hi dammo pat hita. Ahung dammo a kipat na chun, hitabang boina hung um jong hung kihepon. Phai sunga chun kichun puina thei chan a kapui uvin, test kabol uvin. Ahin ama jong tahsa damlou kum kum a chun chujong kapui le, asopi ho vang chun Delhi lang apui uvin, achanu jong umin, apuipi te ahin aman ngap tapon. Gamla tah a pi ti chu, ana lunglel hih in, chujongle ti chu phai sunga kana bol, kapui le te chu, se kabol, kabol lou phat na lou, anat nong chu an khen phat in. Alou ho chu kipan ta an ne ahile. Ni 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 thum tabang hi an nen, ahile atahsa thum khat hung kigo hoi hoi in. Chuche chun, office, kisei tham. April kipat. Abul a, chu gasei til hilai a, Jacob taona mol a, agasei uva, kipan a chu, ahung lut uva kipan a chu kipan chu, gathah le, hung kon cha kipat, anat hung kipan hi, akon chu, chu ahi. Chu, ni thum ni li hi ahung ol dom hi, hiu tabang hon ahung um in, chu achun, 23, ahung kipat a kipat May, kisei dang gal ahung pai tan ahile. Gal ahung phat chun, hon anai pen pen in game village a um ho chu atamjo chu. CRPF camp alut uvin, chun kapau jong adammo pum pum a, gari akitol a. Kachapa aneopa jong hi, ama gari kitol. Alente hi ahile, chi masang tah ma chu. Date 2 ni ma chu, nao nei ding hi, kamu nu ding hi. Anao nei hi, normal a nei jong hipon, operation a nei hi, hi, hi pa. Nadammo tah kin nao nei le. Kon nei sasa ding ham ati. Noi langa kanute ana vang e, in, le cha kanute nai tang e, ati. Apan jong pil jong apa e. Tarik ni ha, ni ha vang ni ta ko. Au le, anao gu lu, au pui din. Chun athum, ajing athai chun. Tabang, pan ta. Apa jong dammo, chule, kachapa, aneopa jong, naosen, apa pa ni, bek pa ma hi. Le, hilai a, alente ni sa kachapa, kum get bek khat jong, sa kum ko, dan ni pa kum get. Ama hi kai sa nu pan ta kha neopa chu sa ni. Gal le tol ahung phat in sepai bek ma ahung sei tan ka jot ni. Ai chu ajot na va chun ama chu alo ai toh. Kipu jot na hi. Ni na thei la um ta pon. Kilut jong le itom lama kilum. Chi le va len ei chu khai ti ti bang ding mun ka hi ta e. An ei biu jong le themkhat khat tal toh. Ko ho nang va themkhat khat toh. Achang lou jong kitim se ding la hi hahsat dan chu. Jan ni ka giu thum. Alim chu le hoi ni ta hi. Khan ka naonu, anem kun. Anaote ho, alou te ho kon ho ding he o hi. Ipu doh va lou le. Khite chai de ye. Ma ho. Pe, pe ta ni kha chu. Ahung kiphone uvin, ahung kidoh uvin. Ajing a chun. Ka mata dingin. Amani nucha. Ama ho thum cha. Thum ahi uvin keiho hi. Ka tupa kum nga ka neopa toh la. La ka la ke hin ite in ka pe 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 ni ti. Tarik 26 ni chun. Buh jo ha. Na. Buh jo chun. Delhi lang ka jo ni. Ka chu, ka naote ho hin Delhi langa eisol nung ka kigen ding. Deisah nang chu eisol ahi ni chun. Amaho. Tabanga eikhohsah na chun ama jong, hoichan paraban hung kigen in, chun lha nga lang seh hin Delhi a ka um hi. Delhi a ama ka hung den sung uva hi, insung mite hin sat ho ka thoh jou lou mama hung tin. Ho jal a chun ho jong ama kijen ta te cha. Kei jong hi kho a het man lou a kidihsetna ka um. Kei ka hung kichai chai a le, ka mounu hi ti in. Ka mounu hung kichai chun, ka tupa, neo pa jong chu pan kit cha chu, anu chana hospital hun chom chom a kitupna. Genthei le sang tah hi ka tu hun. Hichun, dammo na ngin ei kom jing uvin, hiding jong le, Pathen in ei lungset in, aban dam olna chu kan nei uvin, hichun, chate nun jong, aneo pa hi in, ajinu tapa hi, ama pang hin, Lamka lang ti, kiti lama, anu ko hin, a posting mun Kangpokpi hin um, lang ko, ama ko, September date 3 a thi ko, Keiho hi ka um be kit uvin, a check up in ka ngah un. October date 1 a hi ka um lou, check up in chu, January lama hung lhah phat na, ka tum, ka li ka nga ho hi, koi si sat la hi um ponte tia ka hung doh jeng, ka hung doh doh jeng ti chun, aya, lun in a, ana sah jou, ahi ta in a latrine theng phat chai jou hi le chun, hapta khat la bang hon lai ka kitol doh hi. Chun ka pansa u. Hiche ka pansa nauva kona chun Pathen in ma eipui uvin, galjam hi jong le, hiche lai in mun hi neocha khat hi jong le, kimu theina lampi hi kan nei le. Ka chapa, ka service a lona, an lah thei ta, hiche lai in mun plot na kan sa uva, ama uma, in mun kan sa uva, ka nei kam kam uva kan sa uva, abana, apa sa uva, sum pai hol thei thei a hol uva kan sa uva. Ka hin sa lai ta uva, January a kipan a ta in, ka kipat uva kipat a ta in. Ka ijat ham khat hin ka sa. January lha check up ding chu ka chanu hin. Kei nu January lha chu the best le in, February lang hung hon ati. Ahile ka ti hon. February tin la kiti thei pon in kisa ko a. Le natong mi kiboi ta, sum le pai ding chu mi, itoh sa dalha ding thei lou, ka chate ho chun abol thei kit lou in. Apa hon dalha le nom pon, kon panin, naote ho hi asopi ho hi in, check up ding, dam ding khohsah le, in lon khohsah ahi ti ding tin. Ama hin. Ka dam khot khot le, ka in ka sah lou a, ahile. Ti jong lang khoh ka sa poi. Tuni hin. Ahin lou a phat ka chen ding na, phat khat. Tabang hi tin. Asei ma bang bang a kam chen a tum ding a. Abol ding. Chu hi. Tukum beh jong ga tu hen nang, in lim. Nasa in lim. In ko jong khat beh mang khom nang le, nom don ti. Khat ding cha jong hing lou lai a, ei dalhah sa uva, mang khom la khom ho. Ka puna mama bi. Pasal hi ama hi, tang ta a ngai tua. Asei ho a. Asuk dit jeng. Ka in ka jo ko le. Ka thi ka tang ti ho. Achate, atute, ati. Angailu na hi asang ti. Tunung ka gel gel a le, ati tang. Ka chate, ka tute hi, mi in bahara a um leng, thina bang khat nei leng, ka suhgim le ti ho ma, agel thu tah in ka gel. Alunggel ho hi, apasal mama jeng in. Tuni hin ei sumo, ko ki be jeng le. Neocha in hoimo hi, chet jong le. A in sah sah a. Alungdam sa i up thei ho hi. Pathen ka thangvah e. Hin ama jong lung-oi mama tin, lungcham tin hin tin. Hule. Keiho insunga kei ka kisei te le. Kei hin mitsin alou thina bang khat nei leng. Ijat in kikhom lou mai thei ama vang. Pathen alungset in. Mi jouse hetthei in aumin. Atoh khompi ho ahin, chule mun chom chom a um loi u. sopi le nao, akihetpi jong atam in. Mi achapha chan nu ahi. Kakipah lheh jenge, hung kalson jouse jong. Pathen in tuni nikho a phat nasuh mang ho hi, ajat jat a phattheina boh hen lang, damtheina napeh hen ti hi, ka ti nom hi in. Chun, aman eidalha jongleu, insung mite hi, achanchin themkhat gasei ve le. Kachapa hi, alen pen pa. Pu Jalou ahin. Class 6 asim a ko. Ana hung man pan ko ni nga ka pa. Anaonu to. Anaonu jong hi ticket an kikah sa ta ya, hung ding, hung ding le va hung hung de. Pa dong an la. Ai chu, kum khat ko ding de de pa hin. Ama min ding na hin. Mo pa pau tu min to na sia le, ti ja tu ba mi ji ahi in ama hi. Ti chun aloi ko hon angai dan a dia ba ama chu la, ana hi ana boi thim a. Kum hung hung di kon hin apa hin, school nei pa, apa thang hung kon. Na chapa hon hi akul a, angong, ko ja na sa sa me hung ti ja na na ti. Apa to ko ti ja ni. Akul ko ka ga ja na me. Ka chi hon a exam ni khat, final exam khat na bol pa. A chi ni, aban bol hi din phai lang a akul in ke chi. Ana to, ei da lang. Ana to. Saya pui a doctor chu daha kul langa dinga alen pen he. Ama chu ajen sa. Injection ho jong kap 10 val lang kikap na. Ang kijen ho chu ama a dingin khat chu na chu akimu di chu. Chun, ale ka sin hi. Boi mama jeng. Hijongle Pathen phatthei boh. Last 8 di dam. Ahung fail ta in. Ahin 9 ko ahin sim nom tai. Apa hi, apa kom hin he, lu nei sei pe in. Aban ei kalsah ko, ko ha bola ka ti bol de. Ka sei hon, eiho insung min dan i sukeh ji ati. Nangin kisei ding ka ti ka. Ama jong asei ngam lou. Lekha ajih in, achanu aneo pen khat asoisah in. Daddy nana pe le ati, pe ahin. Ahung hun a chun kei jong kana toi ahung pa koma. Hepa he, daddy, daddy, tihi ka u le kan ding na pe he ti asim a he. Ama toh akot le, idang sa mama kot, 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 ate, si kot. Ngan ki kot, hawa. Abol ki ko, sa, si khat wa. Class 9 ko, an sa pan ta. Pan ba, class 10, an sa pan. An sim, Pathen lungset in apa hin chu a, atohna in, KBC a hi, atohna in, pa nin, ama class 10 sim. Achanu teni hi, akipui lha in, phai langa hin, pasal teni ka um tia, ka kikhen ding a, chapan, song sim, pa, kikhen. Ama jong, akiha ko le khan, class le an ti tuni chun, khovah di dia tou jeng ni. Min angong ni, school la class a, min awa jong ahin na la ja thei lou. Mi a kinot ji he ko min, an seipi ko la ja thei lou. Tabang dinmun a chu, um ahi chun. Ama lama kengkol a, kan gei a chu, kengkol a chu, MA lang an chai thei tan. MA an sim chai deh deh chun, council a ja hi ahung kihol in, sei da, G7 quota ho banga chu ama jong ahung kive le, ahung lut thei in. Chun Pathen in ama eipui dan ho hi, ama jong, tabang, ko min an mu pha na, apa toh hung kitu thei dan, aban ban in, ho ngai ding in jong. Chun jong, ama hi aneo a, ko cha lou hi jeh chun. Anop na ma hin ko ka mansah u hi in, akhom pha na ko, ama, na hei hei a hi ko hin ko man in. Ahi ti jo sa jeng in ahi na. Tua hi, pa tha na ta la ni te. Pa nin da tha ho jing ka le. Kilang jep jep ding chu ahi. Eima la imacha kahi lou in. Ei jong kipu tam jep ngai, hat ho jep ei hung gel lou sam. Ka tute la alam lai, alut lai ta. Eiho dinmun hi ka chapa la mi tabang, mi tabang lou kiti le. Min ko ka mi hoi mo ni ding jong le. Lhasam na khat nei le anu. Dinmun cha la pha lou ji lou. Ka ngaito a le. Apa vele dalha ho. Ko mau ka kisama. Ma le nge. Insunga mipa hi. Jukham sava hen lang. Aeng lou a kisa hen lang. Mipa khat umlou kiti hi. Insung chu chan kiham khat na hi. Lavai ji, ahilou le, lhasam jeng ji ahi. Jong ka ngaito, hahsa kasa e, ka chapa pe. Bang hin na hi. Ka te jong. Pathen phatthei boh. Masang ngen sen kipa thum, alen pan thum anei in, aneo pan khat anei in. Masang di ka nei in. Ka chanu khat jong ti jang a ti ma jong, Pathen phatthei boh chang a chang a ji pa hi. Pasal chang khat ding jong le. Chapa li den anei in. Ti ho ngai. Pathen phatthei. Na hi. Ni khat. Ka pa ngai a. Kei vang Pathen phatthei boh in, ka chanu ka chapa te Pathen in phatthei boh in, chapa ngen se ani ho hung ngai. Mi vangpha, mi hampha ka hi tinga ka kilah. Hin, tuni nikho hin vetna hin. Jan lha chun chomkhat boina umna um tan, sin jong chomkhat ka ga sei nom. Ka naopa, ka mun, ka naopa Thangmang, ka korpa chu. Kon ba, he o. Ka u adam lai, itin kihou ji ho nam. Mang na u chu adam mo vangin. Imacha him ei seipui poi je. Kiti din, kiti din. Ken tak tak seipui am hin hi na mo kam hi. Ama sam mong mong i ho jong ho kut sam hi lou. Imacha seipui ati le, keiho hung kihou som, keiho kisai bol tai din na. Kei jong chun phat dap jong louvin, hi nge ka hi ti. Ahile phat jing keiho ka sut ho tung tu ting, hi la ngai tu ti keiho me jouse arrangement ka bol hen. Chomkhat jou chun, laiya mipi to ho jong chu alung aboi lah lah jengin, keiho insung ka ang chu. Ka chate, ka chanu, ka chapa hi in, ka mounu hi in, manu. Iti ka pa lung khu langa i koi da. Eiho hi langa i hin da ho, i um diu ham. Ka nom he ati bang. Ka chapa lo. Hi langa khu di chu he nge lang kana i chen na khu chu ahi nai bang le. Pui mo hi pon. Lampi hahsat dan, aboi dan, tulai sa, sunga, boina kitoh son, i kiti tham ti sa asei hon. Kong ka ngaito sa sa chun, ka sopi ho chan chu, ka ga sei ti kihoupi ti ne. Ka upa u, ka naopa kong ka sei, ka kihoupi pa Thangmang kong, ka upa kong ka sei, e o. Molkon a in mun kinei ding jong le, sa lou in en lai. Hiche laiya hi in mun. Neocha hin alam tu cha in mun kinei ate. Khosunga jong hoitah a, chenna hi kitom ma, khosunga jong hoitah pan kilai in. Kivui mo nang koi. Khulanga chun in mun jong kinei poi ka hu va jong le. In mun in le kinei louva nang in pi tho tho. Ni chun jouse hi poi. Le na sopi pau jong hi gangsao tah a pu thei poi, a o sa kham kin poi hi. Kati a ta ka thu pu le ama hong an gel kin ki. Ama hong i sei le nom dam ti ahi. Tha le kong sa pa i wa. Laiya pu alung koma ka to. Amani mama kon, amani, ka upa u len pa, mama len, wan in bol na. Hiche phalam chu kasei ding dol kasei hi, nangho sei kasei ngai, ati chan kimangcha uvin kahung jou lou jongle, nalung namo lou diu ahi, ati, nge, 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 o. Ibang khoboi lai koi kahung jou ta ham. Nangho hung jou lou ding sanga, keiho hung kitol ding pha mama jeng, kati, ahinai, ahinai, kati. Hitia chu kakihou ham, keiho kalung adam, amaho alung dam, kati. Kagel, katahsan. Hi, dan hi lha chomkhat khat kom jong um thei talou a. Mipi, imacha cha kathei lou a. Kisim tu, kisim tu a sei hi in, tuni nikho a, ko hi, ko behseh ni, jat hi, keiho. Imacha jao jou lou kahi ve, ni, chena che jou lou, alhasam pen chu kahi ve. Chule Pathen in, mi hijat sopi nau eingailu eikoipeh ho. Kipa behseh na chung cheh uva. Kipa chu avel vel kan sei in. Tuni nikho a, kahoulim ho. Mi hin a numei thusei them lou jong kahi in. Houlim jong kabol tapon. Mipi ngaima thei kasei jong le, nei ngaidam in lang. Pathen, ngaida kasei keu ho jouse Pathen ngaidam tin. Mipi jongle, kahoulim ho jouse hi insung pu jongle. Houlim hi kakichai tai ne, keima phat a. Insung mite houlim nom um nalai am? Um talou va ahile, program aban houlimna ana che jom u hitin, tua hi pute phat, pute phat ipeh diu ahin, amasapen in pute phatna houlim dingin, Pu Hongkhojang Nivangphai Haosapu kahin kouvin, aman phat ahin lah chai chai le, Pu Lamseh Doungel in phat ahin lahpeh pai dingin, Pakai minin temna kanei e. Tun Pu Hongkhojang phat napeu te. Keima jong hi, karam hi, api jong athi ding. Hung lou ding kati le. Japi japin, kei ram mo sanga chu, kahung lou chu, adih ana lah lou kahe ta chu, karam mo ma na hung kahe. Keima hi kahi le, kamin jong nahe tauve. Doctor Jangmang, Anglo Kuki War jihpa, apa kahi. Tuin kah chun kakihoulim khan e. Mang, natupa thite. Itira nahepa. Hoiya thi ham? Napu Lalboi khoa thi ahi. Napu Lalboi nisa. O, kho hi, kho hi. Ipi kati ham, ipi nati ham. Bol ding dang dang keima bol le bol taute. Tuta emergency a kin kho ta chu. Achal khat na kikhoh a, kon khat na pu le ho na sei le, kisa phai jeng e, ta kong vai kon kai bou e, ko ki le na, ta tang ding jou lou kahi, ahi jong le. Hiche katupa Thanglal hi, ka unu, ka chunga, numei kei chung ta a. Numei niam in, niam na lhing niam na ve, abana kei. Amen he. Ama umchan chu simi tham than sei nge. Ka u niam ni ve aji hi Thunhlet kiti e. Thunhlet anu chu kei langa kani atah pen ahi kit ne. Ale kani hin chapa ka u Thunhlet ni anin than hin apa thi ta ne. Amani nu cha seh seh hi um ahi. Amani nu cha seh seh hi hinkho man lai ta hin. Meithai chaga kiti chu amani cha ta ne. Tulai a meithai chaga to sang ho jo. Be be ho sa ni be. Te khang lai chi meithai chaga chun. Anung ama phat lou le, en ngo le. Hi en kiu hi mera le di. Kapa te ho, kol gama chi, kol gama chi, phai, phai gama chi. Chahsat gama hin. Na ka vai tham. Kapa te ni hi. Tutin ka lun le ni le sim te thanin Lamka songpi lang na sim. Lamka songpi a jan sim khu class 8 pass ta. Lai class 8 pass a chu tulai BA MA chu sang sang la ti. Ale tu jena man chen do hum doctor lan je. Doctor lan je mi kap thei mai mai kusi. Malaria asa arap so be ti. Tin keiho lhanga hi tulai doctor Linsang an kijang jo hi, Meitei lhang cha sa lhanga. Le ti tin ang ti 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 le, pate khun. Ahi, khun le, nian ni to kicheng lo. Ani jong jai ni ni kicheng lo sa, ka len ti. An kicheng. An kicheng han ma keiho na ti ti. An kicheng han le Pathen lungset in, chapa si yen ni, ani. Apan ama sese hina ara ra e. Akute nan sin sina khacha nin su. Amani kan chen sa le, kapate hon, Pathen bu kun, Pathen phatthei bu sang. Pasal khat je pasal sagi. Pasal sagi la chun, tu katupa Thanglal hi, ama sese service ni. Ahivang adang si service soh kei. Sese non he soh kei. Au kin pau. Molkon he ma sa hi. Chule, kei kapa min pu, Doujang Jangholun ni. Tarapal Jangholun, kapa min pu kei ni. Aya da moi moi. Pa kon ko la ma ja kai na bol ki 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 pai ka mai. Hia hi an ko ai service soh kei hin. Service jou kei jongle. Anaopa khat le. Ama hi chu athi tan, anu asuto da tauvin. Thanglal hi asuto service jou kei sang ama hi KBC officer nan mission na toh. Ige la le tulai thang ding. Adang asuto service dang dang sang. Thanglal service, Pathen na toh. Alenpi na hi. Pathen. Tunia thi vangin ama hi, lungnom sela Pathen na panga thi hi. Poi. An tuna ken ka po lal pen chu. I gamsung boina nan tin. Ka le tu dong nan tin. Anu hung lo. Ka upa hung lo. Arang ni ka mam ni. Ale. Iba achate le, ajinu, atepi le, aupa, aunu ka kimuto thei le, ka pu le na ken ahi. Ahivang la, vang phan khat chun, hilai ka pu pau, Lalpoi pu ahin. Phat jan aman, athina, alung, thin mama phat jan, abol ding, Jou kei a kitup chetna, i up thei jiu hin. Ka pu Lalboi jong ka thangvah e. Ngailutna me. Hijeh hin, ka tupa Thanglal hi, i bai lo u ham. Apu pa hung pha le, apu pa toh. Alha le, apu pa kihol hol ding tan te na. So ka gel lai, ken ka pa jou ji poi. Achapa beh hi, hi ka tupa khat ke, ham bilbil han, thusei ham bilbil. Anu ding di da hi, ka gel da, alai na chan hi, hiam le chu Pathen program chan di, o si te pui na. Hi chun, ka tupa Thanglal chunga, ka hung vai kona chu. Akhopen vui theina ding pupa ka sam. Ka keng ka khai te, phone khat ka pu te, ti ka bol jong hi, ka tu Thanglal. Damsel chan lungmong sel um na. Pakai kom pha chan jun tan, ka kipah chan ti. Leiset chunga kikoukhomna ding la khenop umlou pen hijongle, ngailutna jal a hung kalson jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin phong in ahi. Eiho hin thi ni man ni le kiti hin class khom ina nei uvin. Hiche nikho hi numei nang pasal hijongle, ajo a kamasanga ding upa u Nivangphai haosapu in asei banga chu, sakeng khai um a man namol a kichai lou a le mithi jong ahin kivui thei lou ahi. Ahin tuhin isulen cheh cheh, isulen cheh cheh uvin, anumei lamte jong phat achang thei tan ahile, Hiche hi ngailutna jal a ahung huhkit kha ahi. Numei lamte hi putea kisim theilou lai ahin tunia hi. Amavang chu ama achate ham ahilouleh inneipi jeng hilou vang chun hinalai ding ahin tunia hi sopi Thanglal chunga vang hi keiho hi pute chan mun hi kichang jou lou lai ahi. Hijongle ngailutna jal a eichansah jeh un kakipah in ahi na. Tuni thusei ding hi sopi Haokam ahin, ama hi tunia in sopi pau Thanglal inneipi Hatkin anaopa tah ahi. Ama hin thusei ding ahin, ahinla ichennau gam chu che le vah le ahahsa tan, Kangpokpi a um in, hon del jou talou ding dinmun a um jeh chun kei hon gamse khan ahile ken chomcha phat kahin la ding ahin. Tia chu ipi tile ama hung ding ho ti idatmo louna diuva, Haokam in hon gamse a hung ding kahi ti chu tua seidoh masa ahin na. Leiset chunga hin gal le tol aumlou thei pon, aning aning a mi masa ho leiset hung kisem til a, Genesis a pat a ivet ngai jongle gal ngen, gal ngen a hung kichai. Tuni chan geiya gal um ahi. Gal ijamnauva hin loi khat chu agal jamna a lhunna ding jong lhung man lou a thi den jong tampi um in, tuchung deh deh chu phaitol a ijat ham khat hi vui lou jong aum nalai. Hitia chu along jong kimu lou jong aum. Ahin tuni hin kangaito a ahile, isopi pau hi galjam toh thi toh atho hi jeng jongle, athusim hi vet na ahile, enge, kapipi thei tampi um jongle, ngailutna jal a thil tampi ana tohdoh ho chunga hin pasal hina tah khat kahe. Ipi jeh inem itile, gal hung jam a genthei tah a mun jouse hon suh a, Delhi lang chan gajam uva, hoilang lang jam uva, akhon khon a, athi masanga hilai a, aji acha kicholdo na ding in mun lou mun tunpeh jou pasal chu hangsan kasan na, ama kapachat na ahi tuni. Along chunga jongle, hou thei talou jongle, achunga pachatna lentah kaphong e. Mi tam mi loi khat hena, mi loi khat chu genthei tah, ipi kiti dem tah, tina jeh helou a refugee camp a tuchan geiya imacha ngaito thei lou tam ahi na. Amavang chun pasal atia hilai in mun akivuina thei ding, along kikoina thei ding, akisemdoh thei jong pasal kasan e. Teng chule, chendol in iga ve nai le, Pathen in mihem ana sem ahin, mihem pasal hi leinga ana sem in, numei hi pasal nahgon asem in. Ahin, pendol a chu iga ve nai le, pasal hi mi luchang ahin, insunga luchang ahin, numei hi anoidou dan a um in. Hijongle toh le tham lampang, inchen lampang jong ive nai le, numei ahapa nai le, pasal ahangsan kit. Hia chun mihem tahsa toh iga ti a le, pasal hi luchang ahin, numei hi, hiva hi lungchang hilai a um pai. Tunin ka ngaito a le, aluchang um talou, hilai seh seh um ahi ta jeh chun ka thom hao nei na. Insung kivaihom doh a chun imacha bol thei jongle luchang hi ana um a le, insung hi lungmonna khat ahi. Ahin luchang abei teng le hiche chang a, hiche lai a lungchang seh seh mihem tahsa dinga, alu bei hilai a pa hin, achung lang a hung cover ding pa hi ahahsatna um ahi. Ahin hiche lai chun Pathen ipi asei em tile, hiche ho jouse panmun lo dinga chu Pathen kei hi gotsa, ijakai a kijakai kahi ti jeh in Pathen ka thangvah in ahi. Hichun tuni hin, insung mite kicha pou hitin, olmo pou hitin, ijakai Pathen agon ahi. Thina um hihen lang le vangam in iti kilut ding ham, ihinga vangam lut ding kium lou ahi. Hia chu ache masa, chomchang masa ahin, ache masa chu vangam lut masa ding ahin. Tunin nikho in, insunga mipa mi lu umlou nunga hilai mi lungchang, lungchang khat in, khut le keng, khut hita ajah ding, keng ham achesah ding, ima jouse angaito ding chu hichea ngaito pa um talou ahi jeh chun, thom hao lheh jongle, hiche lai a hi Pathen pang kit dingin kinem u hite. Hiche chu insung mite ka vailhah nomna khat ahin, tahsa mi hi jeh uvin, lungneona, imacha inei lou ding ahi, hapan a ipan ding ahi ti hi, achaina ka seinom hen lang tuni hin, Sopi Thanglal, leiset chunga natoh khompi tampin jong ka ngailu uvin, teng chule naloi nagol jong tampi ka ngailu uvin. Ahivangin, imacha bol thei ka nei tapouve. Pathen henga choldo dinga chen ahi ta jeh in damsel in nang jong Pathen henga chen lang, choldo lang. Phat khat le, vangam khopi a chu eiho jong boncha keiya ikimuto khom kit theina diuvin tuni hin, na ngailut cheng teho in jong kahin lhauvin, chule ngailutna salam kahin peuvin, nangma long hi koidoh dinga um thei ta ding jeh in, keima insunga na inneipi jal a na pute hon lhana in, eimi society a ingailut pen, ithupi sah pen u nampon Saipikhup khat a kahin lhah ding nahi te. Hichan chu kasei nom in lang, nang pon chun choi in lang. Lai, kho a konin jong jo ahitai ti thupeh ihiuvin. Tuhin houlimna ana sunjom kit hitin, tua hi VAO, Village Authority, Elgam Nongjang in phat ahin lah diu ahin. Amahon phat ahin lah chai chai uleh, Central Church Elgam Nongjang in ahin lah pai pai dingin Pakai minin temna kanei in, tun VAO ho phat apeu te. Amasan tuni hitobang phat hoi phat phatah te ho Pathen in eipeh uva, thi ni man ni hijongle hitobanga ngailutna jal a kiup khom thei a, kidel khom thei a i um jeh uvin hitobang phat hoi phat pha eipeh uva amasan Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Chukit jongle tuni nikho a tobanga Pu Thanglal in eidalhah nau chunga lunghempi a ngailutna neitah a muntina hung kalsong ihin dalhun ho jouse, khomtol haosa hina le hilai khosung mopo hina jal in nei ngailut nau le nei hepi nau te ho kamu jeh in, nabonchauvin kangailut nau le kaja nau chibai kahin bol uvin ahi. Tuni hi kagel ahile lungthom ho um lheh jengin, hilai muna tunia eidalha pau, Pa Thanglal, ama hi ngailut umtah le lungset umtah ahin. Keiho jong phat sottah hi kakiloikhom man pouvin, amaho jong mun chom mun chom a patna galjam nauva kona hilai muna ahung nau ahin, ahung lhun a pat hin aman jong chenna gina kitupna ding tin chenju ima ahin pu in ahile, hichun houbung hina lhingset, khomi hina lhingset ahin nei in, phat chomkhat ahung kichen khom in, hinlah tuni hin igel ahile, hitobang hetman lou hela thina ahin tohkhah hi kagel ahile, lunghem aum mama jengin, tuni hin insung mite ho jong kalunghempi mama jeng uve, ti jong hi kahin phongdoh nom in ahi. Langkhat a kipana kit chu hitobang toh ding hita henlang hijongle, hitobang thil hi insunga lhung ta henlang hijongle, alhun masanga thil ima ana boltoh te ho, khosung le vengsung, houbung sunga ana kipehna te ho hi thupi kasa mama jengin, khosung natohna henlang, houbung natohna a jong, hitichun atoh khamkham in, pontho tah in, houin extend kibol ho jong chun, tichun, bang tuh thei a tuin jotpi khet thei akhen in, dammo le henlang hijongle pontho tah in ana pang in ahile, thupi kasa mama jengin, akipehna te ho le, chule ami ngailutna, ami jana te ho kaven ahile, kapahcha mama jengin, jana sangtah kapen ahi. Tuni hin, hitobang ahin tohna ahin, keiho khosung langa hin, keihon imacha bol thei kanei pouvin, hijongle VA langa keihon katoh thei u chu, hitobanga hi khosunga mi ati ahile, lhan ima akipeh a, chule lhan lang ima aboi louna dinga, mopohna ima kapohpeh uva, chukit jongle kong, lhan kong kasempeh uva, jongle ngailutna vetsahna ahi, pon khat kasilpeh jiu ahi. Hichun, VA ho jong pon silpeh, pon khu dingin gotsan anam leu chun ti jong chu kahin seidoh ahin. Chukit jongle ama hi kangailu mama jengin, Kangaisang mama jengin, janhi chun phat chomkhat, keiho jong hi ama ahadam hoi ti akijah phat chun aven kache uvin, kahung kile uvin, kei chun hiti lom ding ahung kagel lou hin. Chomkhat jouvin ama apeitai ti hi ahung kijah phat in, hospital lang ana kidal in, chukit jongle ve hon jong kangaisang mama jeng uvin, chule ahung lhun chun, khomite ho, ipi lo ding ham tia hi keiho jong kihou som uva, toh ding tham ding ma jouse kakihou lai tau, toh ding ma kagon lai tau hin, Kangpokpi lang, ahilou le, Saikul lang, Molkon lang ham, poh ding ahin ti tauvin ahile, nomo kasa jengin, kei chu kalung ana hang lheh jengin ahi. Hithei lou ding ahi, kati hi kei chun. Hithei lou ding, kakhomi hin, hilai a cheng ahin, kipo thei lou ding ahi, ti chu kana seiyin, kana lunghang man in ahi. Ti chu, insung mite hon gel leu chun, ipi jeh a haosapu lunghang ham, hitia khu thu sei ham ti chu, nagel khel mai thei u ahi. Kalungset jeh le, kangailut jeh a chu, athi nung hijongle, a insung mite hon angailut bang chun, ve hon jong kingailu in, khosung mite hon jong kangailu uvin, houbung mite hon jong kangailu uvin, ama kholanga an dalhahna sanga chun, keihon kivui uving katin, keihon kilim bolna uving ti chu, kangailut jeh uva kasei u ahi ti chu, kahin seidoh nom kit in ahi. Hiche jouse nung chun, insung mite ho toh hung kihouto in, tunia hilai muna, alung damsa hijongle, vuilim thei dinga akium hi, kagel le kakipah mama jengin, avelin, Pathen kathangvah in, jongle tuni hin, kavetna hile, mission langa lamkai, tunia minister ding ahin, jongle conduct ahin, ipi ipi hijongle, hilai Central Church Pastor ahin, GS ahin, jongle jaum tahtah, Pastor te ho, in amahon hitabanga, program te ho um a, amaho jouse jaona a, tunia Pu Thanglal, vuilim dinga um hi kagel ahile, avel avelin, kakipah in, ahung kalsong Pu Reverend ho jouse ahin, mission worker ho ahin, chule sah le lhanga haosa ho ahin, chule mipi eingailu uva hung kalsong ho jouse chunga jong hin, avel velin kipa thu kahin sei in ahi. Hiti toh kilhon chun keihon tuni hin imacha bolthei kanei pouvin, Pu Thanglal, keiho, nakhomite ho, nachenkhompi te ho, nagenthei thohkhompi te ho hin, kahin ngai mama jeng uvin, kahin lhalal mama jeng uvin ahi. Hijongle, vannoi leiset a Pathen thutep ana umsa, tunia hi, kikhen lou thei ihi talou jeh uvin, tunia hi nang jong che masa ding nahi tah toh kilhonin, keihon kahin ngai mama jeng uvin, kahin lhalal mama jeng uvin. Hijongle Pathen thutep thol lou ahi tah jeh chun nang jong lamjang tah in chen lang, nangma nungsanga na insung mite, nachate henlang koi hijongle, nangma panlahna muna hi amaho jong lungmong sela hung pansa a, chule natoh lal ho hilai khosunga hin tonga, lungmong sela keiho jong hung chengkhom diuvin, nangman jong insung mite ho hi lungmong selin dalha inlang, jongle nakhomite ho jouse jong nangai lheh u jongle tunia hi nangma pa koma che ding nahi tah jeh in, ngailutna sangpen in kahin ngailu uvin, Pathen in nalhunna ding mun a damselin napuilhung tahen lang, nangma lhahna dingin keiho, nachenkhompi ve hon tua hi pon kahin silpeh u le hiche tunia hi ikilhah nau ahitai ti chu kahin seidoh in tin, ve ho hung un lang, pon chun choi uvin lang, jana neitah in pon silpeh u tin, pon khu u tin, hichu tuni ve ho aphat u achaina hitante, kakipah e. Hin houbung te phat hin jong pepe ing kating. Tuni nikho Pathen in hitabang eiho kin gon hilou, Pathen kin gon. Gu le dai kai jeh a hi, tulai gu ju dai kai jeh hin, hitabang kin ho jong hi hahsa ding ham tia lunggel na kinei lai jin. Pathen phattheibohna ichang uvin, nisa te ho jong hoitah in asa in kin ho jong Pathen jal a chai thei dinga i um jeh uvin masapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tuni nikho KBC pumpi a dinga it um tah ahina bana L Gamlungjang Houbung Central Church a jong, mi pamai tah pu, it um tah Pu Thanglal in eidalhahna chung uvin, houbung mipin jong kalunghempi uvin, chule insung mite lunghemna bana. Chuchung tuna hitabang lunghemna kin gona, sal langa pana hung kalsong, Pakai a jana sang pastor ho ahin, chule Pu GS KBC worker ho jouse hung kikim kei in. Hitabanga kin gon thupi tah nei hung lhahpeh jeh uvin phat mantam tah nei hin kei kehpeh uva, nei hin lhahpeh jeh uvin Central Church L Gamlungjang min in kipa thu kahin phong kit in ahi. Hitabang kin gon ho hin, phat hin lahsah u ta tang kating kei jong. Houbung in jong hitabang kin gon ho hin ana thei chan in pan hin kila jing in property nei le gou houbung sunga avat apai ijakai apoimo dungjui in pan hin kila jing in, tuni nikho in jong chuchung chule chun hilai a i sopi pau, i pu pau, Pu Thanglal, ama in eidalhah nau chung ahin, houbung min in, houbung pi jong vailhahna, houbung min a, gon khat kahin khu diu ahin, hiche jou jou le chun department ho jong men ahin, women lang ahin, abanban in houlim nung um jongle, akhu pai nung um jongle, na pe pe uvin tin, keiho houbung pa, hung kisai pe pe tai. Tu houbung langa, mission board ho jouse kikou le mun avon lou jeh in, houbung a keini hin khu jeng kating, aban le department ho jouse hung kilhau in tin, keiho pha kisai den tai. Tunia Pa Thanglal tohkhompi convention a office a tohkhompi ho le Pastor Reverend ho jouse le, chule pi le pu, u le nao, angailut cheng ho, haosa upa, hung kalsong ho jouse, kangailut nau chibai kahin bol in ahi. Tunia Pa Thanglal hi keiho Central Church L Gamlungjang pate lah a member khat ahin, hichun ama hi pate kiloikhomna a natohna jouse le kaikhom ijakai jouse a hi thanom tah a vetjui thei tah a panla ahin, hichun keiho dingin ngailut um tah le it um tah chu ahin ahi. Hichun aman eidalhah nauva hin keiho jong kathomhao uvin, ka-it uvin. Tunin ama panmun hin lo thei ding hi, aman eidalhah u ahitah jeh a hi umlou ahitan, Pathen lungset in pate hi 80 chunglam kahiuvin, hiche lah a hin ama hi pa in, tunia jani kho a eilahpeh u ahitan, pate kilolna toh lhon in dammo veise hospital a um ama le vet ding akiti in, jan hin akichen akive in, damdoh dinga kinem ahin, ahinkho abei tan. Tujan in pate atou thei chan akihah khovah in, akium in. Tunin, Pa Thanglal ngailutna toh lhon a mipi hijat ikikhop uva, Pa Pathen in jong phat pha damna eipeh u hi, Pakai a mithengte thi hi manlu tah ahi dan hi tunin kamu chen in, ama jal in Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Tunin Pa Thanglal ngailutna le insung miten ama mel a eina chimpeh diuvin, pate assembly kilolna toh lhon in belkang khat kahin peh nom uvin, hichun katohkhompi secretary le treasurer hung intin, keihon hiche bel, ju pen mo, va pen mo tia ihet u hi. Amusih uva, geldoh uva, chule pate jong adalhah in neipi in jong, insung miten jong, in kithopi jing uva, in taopeh jing diu, kan ngaichat u toh kilhonin, oipi hung doh le kipah in. Neilou. Achaina lam hung hitan. Lai hin biodata hung kisutna hin suh ding in khat chu, kum 2021 KTC Office Assistant in ana pangin, Superintendent Promotion ati hi, tule tuna atoh hi, Office Supervisor joh ahi, ti chu neocha kan suh ding hin tin. Tuhin Gambih number 9 ho kigonna anei u le, amaho phat ana piu hitin, amahon ana lah chai chai le convention lamkai hon phat ana lah pai pai ding ahi. Gambih number 9 ho kigon tha ahile, phat ana piu hite. Amasapen in, thina manna jong hi, mi ijatpi kisuhto uva, sopipau Pu Thanglal, lunglim thei dinga, um thei jeh in tabang phat uva, eipeh uva Pathen thangvah in. Tuni hin, kinchat phat lou hel in, i sopipau vin, eina dalhah chung uva hin, Gambih number 9 a ahung pung pan hi ningkum iti ahi. Chuteng le tukum taokhom khatvei nivei akibolna jong ama jong ahung pang kha ahi. Adeh in Gambih hin pate kiloikhom ho hin thina manna ito teng ule, tia Gambih hin kilolna ana sem uva, thina manna to ho hi, ngailutna vetsahna a pon khat apu ding ti toh lhon in, tuni hin, Gambih lamkaite ho, adeh in main department a chairman, secretary ho hung thei tapou, aphamo lheh jeng in, hijongle amaho in, pastor pa nangin, keiho khel in, tichu nin bolpeh ta, ati ahi, tuna keima kahung doh a. Ngailut tau, it tau, Pu Thanglal hi, Gambih number 9 pate ho hi, kangailu uve, ti vetsahna hiche pon kahin pu. Le, hiche hi keiho phat in tin, insung mite ho, lhamon lam, lungmonna, chuteng le, lungoina anei theina ding uvin, Pathen in phatthei boh tauhen. Tuni nikho Pathen program hon hin, Pathen program hon hin tin, ngailut tau, tohkhompi Pu Thanglal Touthang, kum limna ahi, adam nalai chengse hon, alungdam chai u thei uva, keima jong convention time a, adam nalai chengse phat pha hi tin Pathen jong vale ti hi. Pu jingkah jong chu insunga, alung chunga houlimna le taona kana mangin, kou nang kana sei ta insung mite ho. Hijongle tua kan sei nom kit ding ahile, convention level a kan sei ding ahin. Pu Thanglal hi sei jing sa bang chun, ama hi KBC a dinga na ana tohna hi, a pension na ding hi, i vetna le tukum kum 62 ahi. Kum 62 hin KBC worker khat hi a pension ding. Kum 65 hin a pension na ding hi. Tuhin kum 3 tabang. July first week teng le kum 62 lhing ding ahin, kum 3 tabang hi phat anei nalai ahi. Hichu, khatna kasei nom e. Chule, KBC worker khat hina a, tahsa damlouna a, ana toh pet sunga hin khu ana mol le mo hi. koi koi ham ti hi het jou jong hilou maithei, hijongle ana toh phat sunga hinkho ana mollim ahile, pension masanga khatna, Pastor Hupao, ana mollim ahi. Anina hi Reverend Chungpao in ana toh pet dalha ahi. Athumna hi Reverend Jampao Kipgen, ama jong ana toh pet in dalha ahi. Chule pension masanga medical pension na kipe a ana dalha chule Pastor Liminthang chu, ama hi pension phat hin masangin adammo jeh in medical pension na kipen, kiphat chu ana dalha pet ahi. Chule tuni hi adang se ho hi, Pathen jal a hi, hinkho lhinga ana che masa ho hi, pu le pa te, Pakai lhacha ho hi, pension jou retire nei nung sunga atam doh ana che ahi. Hiche chu abonchan amin kisei u ahi. Chule, tuna pa, tuna hi Pu Thanglal hi, atahsa dammo lai hin, Delhi a anam lai hin, ajo a ansan nei pin asei bang, ajo a jam lai ana kijam, ana kijam khom in, ana kimu khom in jongle, achainan Delhi khopi a ana jam doh uvin. Kijemna ana nei lai jong chun tahsa hi, hung kile kitna, adam a hung kile kitna, office kai khom jong kana tahsan doh ahi. Ama het lou chun. Insung mite le office lang ho kihouna hin. Ama hi anatna case jong chu, ana kiseipi behseh lou hin, ana kigel in. Adamsel a hung kile a office toh khom le kai khom kana tahsan pon. Jongle Pathen koma ana kitao le, kidang tah a hung damdoh kit na office a hung kai khom ahi. Adammo lai in jong office in jong vet thei chan. Kagel dan a kasei het khel lou a le office in jong hin adammo lai in jong Delhi a kijen lai in dangka 50,000, 50,000 hi avet lai kichom le kilom kagel ahi. Hitabang hi ama keu jong hilouvin, worker, existing worker ho, serious mong mong le, hitabang tah a, dammona sangtah nei a operation kibol ho hi 50,000 ana kipe in, ama hi ali channa ding kagel ahi. Ama hi ali channa a 50,000 ana kipe ding katahsan in kana gel in, hiche jeh chun ka convention jong adammo sung jong hin, jen thei chan ding, pan thei chan ding chun, convention level chakam nang chu chong chun kigel thu hi. Ahin, tukal a hung dammo kit tan, office phatah a kai hung dammo kit in, jingkah le thina chena kon hung dammo ti chun, chuti an thum in, chule phatah a kian nei sei in, chule achaina in, Delhi langa po ding ti an sei tau. Delhi langa po ding asei jong hin, lungthim in gari jong hi che thei lou ding. Hela pat Aizawl chana gari che jong hi hahsa ding kigel in. Helicopter hi che a che thei ding ham ti jong hi lungthim in kigel in. Helicopter langa mopo ho akihol in, phone number kilan akihoupi in, ahivangin, amaho kona kila chun le, pule tai, ti. Hijongle, ti hi, jan lha chan gei chu kigel in. Tuni jong hi kila le, amun tah a gache a, gasei a, ahi kila le helicopter jong sei na, kai ding, Aizawl chana po ding, lungthim a ni hoi ding ahi. Ahivangin, gel pha lou, gangtah in jan lha in po hi, hung bei ding chun, ana kigel behseh lou hi, hijongle, Pathen thilgon in tin, jan hin, office a program chomcha kanei hiuvin, 12 a pat program kanei lai sung pung 2 vel hin. Boina chan sei pan tauvin, hilanga konin, program jong chai lou lai in, office tam ho phat kadalsah uvin, office a konin, che tauvin na ho phat lang program kichai lou jongle, tin, hospital langa akidalsah in, office tah phat ache in, boipi thei chu office tah mai boipi in, hijongle. Achaina lang vang chun, ahinkho vang hi, tahsan vang aumpoi ti chu akija ta ahi. Hijongle. Phone hung kibol seh hin, ola Thanglal um tapoi ti di po chu kangai tan jan a chun. Kalunga kagel bang bang a chaina kei um tapoi ti chu phone hung kibol tan ahi. Hijong chu jouse kangaito a le, Pathen thilgon na hin ti hi. Tin, insung mite hon, tuna ipi jongle, Pathen thilgon convention pum dia kangai lou ahi ti kan sei ahi. Ama hi a pension na ding, kum 3 tabang avat sunga hi, KBC chena lhungpi a hi le, finance account section an suhto diu chu le. A pension money hi full pension money amu ding ahin, chuteng le pension alhin teng kum 3 jou lang te le, family pension, half pension amu ding ahi ti hi, tuna hi, insung mite le, KBC le, lhungpi a pension. Alhangpi a tuni a sei tin, asung lang ho jouse chu, bol dinga lom ho, pe dinga lom ho, suhto ding ho chu, finance section le hon, bol ding chu na bol le ta hi, ti hi. Tuna hi chomcha, keiman convention thil langa kan hol ding hin tin. Hiche kilhon chun tuni jong hin, akigel in, achesa phat ho sunga jong, ana kibol jong, ana kibol nan ti hijongle. Tuni hin, existing worker ahi chun tuni hin, ngailutna sangpen ahi chun, ama hi tuni ipi kibol le phat ham ti chu, khom le seikhom kit in, dangka 10,000 tabang hi, sanction kibol in tin ti chu lunggel ahin, Nampon chule pahcha, nampon khat pu ding, chule pahcha vui opi ding, chuteng le in case a dangka 8000 pe ding ti hi akigel tan. Tuna hi, hiche hi convention pumpi ibol nau, chuteng le office ahin. Tuni hin adehset in, office staff atohkhompi tongkhom cheh hijongle, pastor tamtah, Gambih Center, Gambih pastor, nang Center Church pastor tampi um jongle, vocal tampi um, adehset a atohkhompi office staff ho chengse hi. Tuna hi, jinga pat a office kaina hi Pu Thanglal kimu talou ding ahitan ahile, lungthim a um lheh jengin, tuni ama jana hi, thingnoi gamnoi lamkai ho hinan ama hi salute bol soh kei dingin, office staff chengse hung kiholdoh diu salute bol soh kei ding ti hi. Hijongle la tuni hichen lom kibol lou pontin, tuni hin, office staff ho kilong louvin, tohkhompi jouse, ama jana hi, hiche pon silpehna le, pon khuna le, pahcha opina le, in case thamat pi phat sunga hi, ibonchan staff ho lah chom kidin dan tin, iboncha existing worker jouse, ama jana le ama ngailutna hi iboncha hung din un kanti ahi je. Tun Women Secretary Hingboi le Vahboi Kesal un, hin choi hon tin, sum lang choi hon tin, langa hon tin, chule inneinu, chule secretary ho. Adeh in, tu le tua secretary, Doctor Letthang, Venthong Holon langa hon tin, secretary ho sesen, along insunga pon pu in tin, akhu jing lai uva iboncha iding jing nalai, existing worker jouse ding jing nalai diu ahi. Office staff ho jouse, tun secretary hon, insunga che un tin, hiche nampon hi, kapu diu tin, pahcha tan pu un tin, inpi un tin, hiche secretary ho sese kati un tin. Adang se ding ding u tin, ingailut nau sang pen, ibol thei pen u, convention le office in igel khoh pen tah chu, inampon u, chuteng le, ngailutna, kipana, vetsahna, van khopi theng alhunna ding ahi. Tuni hin, ipu, ipau Thanglal hi, kineppi, monpi umtah hin, Pakai koma cholngah te hi, ti bou hina hi, hiche pahcha hi, anti hiuvin. So jouse akhu chai teng ule hung doh uvin tin, inneinun hiche dangka 8000 hi, General Secretary pu khut a kon hin san ding kanti ahi. Adang se ding nalai u tin, itohkhompiu. Dangka 8000 hi kangailut nau le, kapohnat nau, kaho nau, sana convention pumpi, kalinga kan. Pumpi a, houlimna le, tilkhouna, chuteng le, dan le mol, ahung kichepi ho, chuteng le, khonung jong le, to jouse ti hi chomcha keima. Office lenga houlimna kanei hin tin, Pathen in, insung mite jouse athah in lungmonna le, lungmonna athah in kati ho tahen. Na, aban ban in ihung chal uvin. Tuhin program ma jao lou hijongle, bepan khoh tan tan a pha tan tum chi, achomcha, tiu hite. Pakai jal a jana chang, Pakai lhacha ho hin, Pu Thanglal, apute ho ahin, U Hatkim lang hihen lang, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, nabonchauvin, amasapen in keiya nao salam sanpeh uve. Nalung u dong maithei hin, U Thanglal asang ajona penpa toh leng khat kahin, ahinla, tohkhom khat hina in, convention a tongkhom khat kahina hon jeh in, office a kahung khom hon le, chenna gena ho jeh hin, becha in eina mangin, golvah kanbol honin, golhah kanbol honin, jat chom chom in hinkho kanmang honin, tuni hin ama jong, ama dinga jong achaina chana ding dingin kahung doh tan. Ipi hijongle, tuni hin, hiche chat ti hi kasei nom ahi deh pon, hijongle, kipa thu ngailutna, ning hahpina ho, ngailutna jal a kahung ding ahin. Chuna chung chonin, tuni a kin thempu eilahpeh diu Pakai jal a jana chang Pu General Secretary hin, chule Pakai lhacha Pu Algamlom Jang Central Church Pastor pa hin, chule khutsung, tolsung, haosapu, inpipu hin, amaho cheng hi, insungin, pon lhapcha hijongle, kabepa Thanglal mel a akichin uva akikoi diu deisahna jal a chu, peh ding deisahna jal a kahung ding ahin. Ipi hijongle, thu tamtah sei talouvin, U Hatkim aman, pon chun seipeh intin, Amasapen in Pu General Secretary, tuni a Pu Thanglal aum talou, alungdamsa eivui limpi diu, ama hi kol nahin selpi intin. Lungset tah in. Abanin Central Church Pastor pa. Ipi le, sound jong kasim kah u hin na. Pu GS phat jong chu ahin sim kah uvin ani khat nan tin. Ipi hijongle, tunia hi program chetna chu kamin jao ta hijongle, ga din louva, i khat sepai jal di chu, ajou le, khonung le kisih kha dam. Guhthim in kipa thilpeh chu kipe jongle peh thei chu hinan. Hijongle, guhthim a ga peh sanga chu phat chomcha hijongle kimang hen lang. Ipi nun, pon chomcha hijongle, Pu Thanglal min a, akisil a, amit changa, akichin diuva, peh ding deisahna jal a chu kahung din thu hi. Seikhel lama jongle nei ngaidam in lang. Phat ho jouse hichan chun hin chai tange. Aban bana ihung chal lhonin, chaina pen kin thempu phat hung tung tauvin, tuin Reverend Doctor M Thongpusei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention, ama in phat pana kona achai chan hin lahpeh ding uvin phat lahpeh tauve. Amasatah in, tuni nikho a, tahsa lama kisopi ho, tin, lhagao lama tohkhompi ho, tin, chukit jongle, hitabanga Pu Thangkholal, umtalou Pu Thangkholal, kin a hung lhau jouse, atohkhompi hina le ahoubung lamkai hina in, nangho jouse, KBC office kitoh in, Pakai Jesu Christa min in nabonchauvin salam kahin pe uve. Tuni nikho hi, Lamka sunga hitabang kin um ti ngai le, houbung tina Pakai lhacha lamkai minister, ahilouleh pensioner, Pakai lhacha natongsa ho hin lang, atong lai ho hin lang, houbung mipi te ho hin lang, Bible kisopi ngai lou khat a, ahilouvin, tuni kipa thu kahin seiyin, chule, hiche lai, hiche sap hin lang, mu sa hin lang, chule, alam lama ja dinga lom tampi ho jong, ngailutna le jana salam kahin pe e. Tuni nikho hi alangkhat na, amun a um Central Church Pastor la, hijongle, hungkhom jing hilai KBC service um jing ahi toh kilhonna, GS nangin bol in tia kadah thei, ahi kasah, kakipah. Chu katoh, vailhah thei a, building thei a, kaum thei lang hin, kati. Chun, jan hi chun athil ho, ajo a hung kisei ho bangin, in nei nung hihen lang, pastor pa ho, dang dang hon sei ma banga chu, Molkon langa pu ti chun, kalungthim chakhat in nom kasa poi. Ahivangin, insung kivaihomna ajeh chun, ei chun cha kisei thei. Ajeh chu, mo GS tina khat na, katohkhompi na khat na, ka office a katohkhompi na chu. Hilai mun a kimu ding chu, kalungthim a kaha ding sa. Hijeh chun 12 vel in, in lang kajon in, pastor pa jah a, ahi thei ahile, jingkah pung ijat na kon nang ti vam, pung makhai masang, pung khat masang a nin kol teitei, kei, vailhahna chu kahung pan teitei ding kati. Ahile, Kin kalhun lhun in pastor pun, hitobang hin thilbol um tai. Hiche lai mun a kiui ding um tan, nang kin a na pan ding ti le. Ka kipah e. Thina chung jong le, kholang a chun khu ding ta nang le, ka ju jou lou ding, chu ka gel le, na ka sa e. Hijeh chun, chuchu kahin sei tin, tuni nikho hin, convention takhel in, Reverend Tongmam in, Secretary pan, kilom tah in, kei kisei ding sangin jong hoitah in, detail tah in ahin sei in ka kipah jing. Ken jong themcha khat ka sei ve nom. Record hi koi in chan ham tile OS ama ve le. Workers ho profile jouse jong hi ama khut a. KBC office, tarik 4 a hung kida, nikum May tarik 4 a hung kida la phat chun, lekha jouse khat cha kida la, kile ro talou e. Worker ho hen lang, houbung thusim hen lang, gamgi thusim hen lang, convention a hen lang, thil chom chom jong le, imacha um tapon, hijongle, laptop dunga soft copy ho, ima, akivet ngai, workers profile, khat le ni chu, kana mu jeh chun, ajon lamkai pun in sei chung chun ken jong, Pu Thanglal chanchin, dih dih a, adang toh kisei lou, KBC service toh kisei a, record hi themkhat, kamu ding chu themkhat sei kati. A file number hi number 145, KBC WPF, ama, a number hi 13, 2019 a kigo toh ding jin, apen kum, hichea hin 23rd June 1962 akimu in, hiche ama bol ve ve ana hin, date of appointment, KBC service a appoint ana kibolna chu 1st March 2001. Hichea hi office assistant dinga ama hi appoint ana kibol ahi. Date of pension hi adol tah chu, kum 5 kibe lou hile, 2022 a chu pension ding ta le. Ahin B Vengnom Assembly a kum 5 hung kibe kha na hile. Hia chu, lamkai pun, kum 3 avah ne ti chu, 2027 na hi, ama hi pension chi ding ahi. Chule anatohna ho, posting ho hi 2001 to 2009, kum 9, kum 8 sung vel hi clerk LDC a ahin tong panin, ama chun mission le men le women department ho asui ahi. Abana 2010 kum chun accountant ahung hin, hiche toh kilhonin, Youth Men Literature Working Women Hostel, amaho file jong ana chang kit ahi. 2011 a pat 2012 kah hi clerk cum chowkidar, caretaker, Working Women Hostel in, ana kimangin, 2013 a pat 2014 hi KBC cashier, pumpia cashier in sum chingin ahung pang kit in, 2015 a pat 2017 hi receipt and issue in aum kit in kum ni. 2018 a pat in, hiche hi kei jong, 2018 a pat a GS a hung lut kahi. Hiche hin clerk nga ahung nunglut kit in UDC a. Chua chun, ama a skill, athepna ho kavet nai le, hiche laitah chu office renovation kibol, campus development kibol, ahile ama hi, ajo a, asei ho sei ma banga, mi jing chu, tah ahi toh kilhon a chu, worker jouse, staff jouse a chu supervisor a, work supervisor a appoint kibol a, chu office jong nasatah a kum 60 alhinna Diamond Jubilee manna a jong chu kijem hoi a, ama le tohkhompi staff ho nasatah a pan ana lah khom ahi. Hiche chun, 2020 a pat tuchan geiya hi superintendent ti chu ta, adang dang natoh ijakai jouse aman coordinate abol a ta chu, ama, iti sei dam, Mizo pao a, tangkai ti dam, manchah thei ahina chu ahi. Hichun kagel a ahile, keiho pastor ho, secretary, office secretary ho hi, asotpen a kum li li umkhom um kihi. Amaho hi ahile, heta chu appoint kibol a pat na office dalha louva um ahi jeh chun, thu le la, sappao a nitty-gritty ati, aneng kah ho, ahepen chu amaho ahi chu. Keiho chu ahile, ipohna kah a bou chu kihe ta. Ipotdoh le, imopohna chu, hichea dinga chu kichai. Amaho chu ahile, alui jong, athah jong abona hin tongkhom ahi jeh chun, KBC a dinga, ipi ham, a brain tabang, ipi ham, amopohna langa kipe hih jongle, thil hepen tah a chu, amaho ahi. Hijeh chun kei jong, 2018 a kahung um a pat chun, atahbeh in, avel in hung kilhang kit le kum gup kahin pangkhom in, kum gup sunga kavetna ahile, keima personal tah in jong, simthei tah, i u tahsa lama chu eisanga kum khat kum ni. Kei chun hatah tah in kati le, kakibang u thu, gol le pai tah u kahiuvin. Nasatah in kipa um in, akipehna ho, apan, atom panna ho. Hijeh chun kei a dinga hi, office superintendent le PA kiti chu kei a chu kakhut kakeng jing chu. First a office kalhun le kakimupi nom masat pen chu tohkhompi secretary ho sanga chu ka staff, OS le PA, hiche chu jing chu. Ajeh chu meeting katou masang lam mo briefing kabol a, hiche kah chu, nilhum kei meeting, meeting, meeting tah kitou in ti. Hiche a chu, natoh chu, hiche masanga mo chu, kipedoh nom, na hiche chu nabol e ti chu kiseidoh nom. Hiche chu hi, igel lai le, ama umlou hi. Ichan gam khat na, tun jong hi nge, OS jong athah, jong appoint kibol nante jong le. Ichan gam khat na thu le la hi nasatah a hung lhasam dingin. Amaho ahung lhasam le kei kalhasam jing ding ti khat kahung hi. Hichun eipi jong le, hiche chu ka itna le pamei kasahna kahin phon in tin, hiche chu natohna lam toh kisei in tin, tun Pathen thu a chomcha khat nalung in tin, Bible chang mun phabep kahin sim ding ahin, Psalm number 90 na ahin. Chang 3 a pat chang 6 na. Nangin mihem namanthah sah in, chule ajah uva vo mihem chate hung kile hijun nati, ajeh chu nangma mitmua kum sang jong hi akitol mang kah chu jani bep bou ahi, jan laiya nidan khat bep bou ahi. Nangin amaho hi twisut banga napoh mang ji chu imut mil kah bep bou ahin, jingkah dai twiin achap nou humhing bep ahiuve. Jingkah tengle anung thah jin akiledoh kit in, nilhah lam teng akisah dan got ji tai. Chule Psalm number 116 na a jong chun, chang 15 a chun, ajon, lamkai khat in an seiyin, chulai khotol a lamkai pun. Pakai hi lungset them le chondih tah ahi, henge, chule, ei ngaidam pin lang, sorry. Pakai mitmun a mithengte thi hi manlu tah ahi. Sappao a, "Precious in the sight of the Lord is the death of his saints," ati. Eiho lei lei hilouvin, Pakai in a mithengte thi hi manlu tah asa e, ti ahi. Achaina keiyin, John sut Kipana Thupha, bung 14, chang 27 chu sim kate, chang 17na. Lungmon kadalhah peh nahiuve, kalungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi, nalung u donsah hih un, kicha jong kicha un. Pathen thutheng vannoi tah a hin simdoh nau, hin ngailhah nau chunga thuneipan, ihetchen be cheh nadiu le, itohdoh theinau ahi dia, insung mite a dinga lhamonna ahi theina dingin, athah ben Pathen bohpi tauhen. Tuni nikhon phat jong kahin lah sao lou ding ahi. Mihem in, leiset mihem ten akichat pen hi thina. Amavang, Paul lekhasun ho, Corinthian mite henga Paul lekhasun ho ivet na ahile, thina hi challenge abol in. Leiset mihemte, tahsan chate hilou ho dinga chu thina hi akichaina. Death is the end. Amavang tahsan chate dinga, death is the beginning. The beginning to eternal life. Tonsot hinkho lou lut theina dinga apatna joh ahi. Pakai Jesun ahoulimna a jong chu ihet uve. Ama a imu mi nei pouve. Miho chun athi ta. Ahivanga Pakai dinga chu a imu mi le. Imu mi kiti chu nikhat ni le thu. Pakai Jesun ama hinkho mong mong in hilchenna anei. Hijeh chun cross a kikhen ben, hana akivui in ahi. Ni thum nin ama athoudoh tan ahi. Eiho jong amaho lampi a iche uva, ikimuto uva, Hallelujah tia Pathen ithangvah u ahi. Tahsa imitlhi u, nasatah a ikah uva imao diu chu Pathen in hiche gift chu apeh. Kioimo lou ding, ha kah kah, ama bou chu kinepna nei ding. Kinepna chu Pakai aman eipeh. Hijeh chun jani, janhi pung 8 pung 9 vel a athi tai tia, doctor hon pronounce ti chu aphon lhah nau chu igel a ahile, lainat um thou e tahsa lam a. Hijongle lhagao lam a min a ivet na ahile, hichea chu imu theilou, vana vantil sang som sang ja alhagao toh tahi Pa koma loupi tah a apohto uva. Michael hidam vantil khat in, tunin leiset a galjou khat hung kile tai tia ahin sap a, mi jousen vanmi janel hon a-o diu, Hallelujah, Pathen thangvah in um hen ati diu chu igel a ahile, alou a loupi in kagel in ahi. Hijeh chun hinge, leiset a ihin sungin tahsa mit jong inei. Chujongle Christa tahsan ihi chun lhagao mit jong inei. Hijeh chun hiche teni a hi ivetto ngai. Ivetto teng ahile, leiset a thina jong chu eiho dinga, mi kimkhat in, ipi ham Pathen thangvahna. Amen. Ajeh chu tuni chan geiya, ahilou ahile, jani chan geiya, Pathen in cha le nao hing dinga, ji nei thei dinga, houbung kin bol thei dinga, society a kimang thei dinga, hitobang lhagao manlutah khat, i society uva, i houbung uva dinga eipeh u hi, iti kipah um hitam na. Ama hinkho jal a Pathen thangvah ding. Ama insung mi jal a Pathen thangvah ding. Ama tohdoh jal a Pathen thangvah ding. Ahin, hijeh chun tuni nikhon, tua hi vuilimna inei diu hite kilhon in, ajo teng le, minute ibonchauva chomkhat jou le, minute khat cha jongle, ibonchauva din a thipchatna, 1 minute silence chu ibonchauva din diuva, ikhat diu ahin, chuteng le, taona inei ding. Hiche masanga chu la, ikimuto, kikahse uvin ti chu, Pathen in nang naumpi jing ti chu, la lamkai hon nahol uvin lang. Hiche insunga kona lhadohna, vailhahna jong um jou le, la isah jou teng le, keiman phondohna nei kating, chuteng le, taona kanei chaichai le, langa, ama lungdamsa, hiche, lhacha ho, koi koi hon, ahin dapdoh uva, ihet bang uva chu, Pakai lhacha ho, Board of Deacon ho tin masan tin, tichun lhanmol langa che teitei che diu, cha chu ama alungdamsa, hi guilimna iganei uva. Chuteng le, ihung kile kit u, cha hi, taona khat na iman khom kit diu chu deisah ahin, hichun, tun, la chu nahol le, ibonchauvin ding cheh utin, chomcha khat silence, 1 minute silence. Isopipau, ingailut nau le ija nau. Kipa min tun la chu la lamkai hin kati hitin. Pathen in umpin kimu kahse. Ikimu kit kahse. Pathen in nang na umpi jingin. Athavingin na hui jingin. Niseh van angin na vah in. Pathen in umpin kimu kahse. Mihing le mithi umkhom thei lou ahi toh kilhon a, hiche in a kona ama lungdamsa hi kipodoh a, ana vuilim ahidoh ding toh kilhon in, keima Pakai lhacha Reverend Doctor M Thongkosei Haokip, General Secretary Kuki Baptist Convention in, ama hi hiche tonsot a Pathen Pa anga ikimu kit kahse uva, ama hi, hiche a kona podoh ding le, chule vuilimna dingin vailhahna kahin nei ahitai. Pathen henga taona nei ute. Pakai Pathen, lungsetna le hepina dimset. He Pa, nangman leiset mihemte nasem til in Pakai, athi dingin nana sem pon ahi. Ahing jing dinga nana sem ahi. Hijongle, Pakai, hitobanga namisem lah a Eden hon a, Pakai, chonset in hitobanga ana lut khah tah toh kilhon a, thina tilouva nangma kom naina aum thei talou jeh in, nachapa Jesu Christa nahin sol in, ama thina ajal in, Pakai, chule mihemte hi nangma toh kinai theina dingin, nangma toh atonsotna chenkhompi teitei na dinga tahsa a thina ngai ahi toh kilhon in, hiche thina chun Pakai, leiset mihemte lah a vai ahom tan, nangma tahsan chate jong kahuhdoh ding tapouvin ahi. Hijeh chun Pakai, tuni nikhon Hiche thina hi nangma kom naibe na le, nangma toh atonsot na hing jing thei dinga, hinna jonna dinga, hiche step ahi tah toh kilhonin. Pakai tuni nikho hin, tahsa lama, kasopipau, katohkhompiu, kagolpau, kaupau, kanu, kapau, kajiu. Ama hi, He Pa, nangma ahin, alhagao nangma koma choldo ahi toh kilhona tua hi, alungdamsa hi, mihing le mithi umkhom theilou ahi toh kilhonin, hiche tahsa hi keihon lhanmol a vuilim dinga kahin pohdoh diu ahitan. Hijeh chun lungset tah in, adalhah insung mite a, nangman lhamonna, lungmonna, hiche lai keu hilouva, muntina um, achate, amoute, ahilouva, a insung mite, aute, nute, apate ho jouse, nangman nalhagao in lungmonna, lhamonna hin pe dingin kahin taona ahi. Tuni nikhon Pakai, nachate mi hijeh in, Pakai, tabanga kingailutna neipeu toh kilhon uvin, tuni hin chalai muna, He Pa, kahung uva, chule alungdamsa kalhahdoh diu toh kilhon in Pakai, ahung ho jouse jong nangman phatthei hin boh cheh diu jong kahung taona ahi. Pakai, tichun, kabol katoh jouse nangma loupi kiphondonna le nangma lenggam achana hitan ta. Insung mite a dinga nangma kilhamonna, nangma kinepna nei jing theina diuvin tia, namin loupi thangvah puma ka Pakai deitah u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Neo khat, neo khat langa chu kai to chu. Khao mang chu. La, sa lang chu. Neo khat dam to bo. Neo khat mo. Bible chang mun khat kan sim ka ting, sot lou ding hin. Bible chang a i sim nom u chu Christa thodoh i kinep nau ati. Corinthian mite henga Paul lekhathot khatna bung 15 chang 12 a pat 19 na. Ahin tua Christa chu athi lah a konin kaithouvin aum tai. Chule, chang 51 na langa hi, Ijeh inem itile, hiche monmang thei hin, monmang theilou chu akivon a, thithei hin, thitheilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in, monmang theilou chu akivon a, thithei in, thitheilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avel lhum tai tia kisun thu chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidena hoiham? Thina midena chu chonset ahi, chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla, i Pakai u Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoi in umhen. Hijeh chun sopi deitah te, dettah in suhlong hoi hilou helin pangun. Gunchu tah in Pakai natong jingun, natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi ti iheuve. Revelation sunga jong ana sim u hitin, bung 14 chang 13 na a. Chuin vana aw ahung gingin, sunin, tukal a Pakai mina thiho chengse chu anunnom ahiuve. Ahi, amaho chu atoh gima kona cholnga ding ahiuvin, anatoh chengun anung u ajui ahijeh chun, tin Lhagaovin aseiye ti kajan ahi. Chule, achaina penin, John sut Kipana Thupha, bung 14, chang 16 na. Ahinla, Pan kamina ahin sol ding, Lhamonsah Lhagao Theng chun, ima jouse nahil soh kei dingu. Chule najah uva kathusei chengse hi nageldohsah dingu ahi. Lungmon kadalhah peh nahiuve, kalungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi, nalung u donsah hih un, kichai jong kichai hih un. Pathen thutheng ban neitah a ahin simdoh nau le ngailhah nau chunga Pathen in, ahi deh in tuni nikhoa ahung ho jouse le insung mite a dingin athah ven phatthei boh peh tauhen. Hiti chu hin, leivui chu leivui chule vut chu vut soh ding, tia Pathen thutep dungjuiya keima Pakai lhacha, Reverend Doctor M Thongkhosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention in, apa, acha, chule Lhagao Theng mina vuilem ahitai, tia mipi anga, Pathen angsunga kaphondoh ahitai. Hijeh chun tunin hiche